gbɔ o, tɔ́nlɔn gbɔ. Tɔ́nlɔn Wilazetɔ́, a xwe fí ɖé din a vɛ́ dó, un nɔ gán e dó mi é ná wá. O tɔ́nlɔn Wilazetɔ́ lo, azetɔ́ nɔ ɖɔ tɔ́nlɔn gbɔ o, tɔ́nlɔn gbɔ. Tɔ́nlɔn Wilazetɔ́, a xwe fí ɖé din a vɛ́ dó, un nɔ gán e dó mi é ná wá. O tɔ́nlɔn Wilazetɔ́ lo, azetɔ́ nɔ ɖɔ tɔ́nlɔn gbɔ o, tɔ́nlɔn gbɔ. Tɔ́nlɔn Wilazetɔ́, a xwe fí ɖé din a vɛ́ dó, un nɔ gán e dó mi é ná wá. Gbɛtɔ́ e nyí mɛ nyanya lɛ́ɛ. Tɔ́nlɔn mɔ nɔ ba. Mɛ ce gbǎví nukpɛ́nnɔ gɔ́nu Mɛɖégbé TV xɔ́ntɔn, mi kú dó kan bó kú dó hwenu mǐɖée ɔ́. Mǐ tínmɛ nú mi ɖɔ lé mǐ nyí sun gbějízɔnlin ɖé gbɔn vodún atínkyɔ́n sín akpáxwé, bó wá yi káká yi Nord, mǐ wá yi Parakou, bó ka gosín dɔ̌n lobo wá Tchaourou. Tchaourou wɛ mǐ ɖe ɖo fí, bó ná yí hunnɔ mǐtɔn ɖokpó nú mi. Hunnɔ Forestier wɛ mǐ ka ná yí nú mi, bɔ mɛɖaxó ɔ́ zaanɖé din ɔ́, é ná sɔ́ éɖée sɔ́ xwlé mi tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ, bɔ mi ná tunwun lě e ná nyí gbɔn é. Nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn, hunnɔ? Mi fɔ́n ganjí. Mi ma fɔ́n ganjí a? Mi fɔ́n ganjí. Mi ɖo xwé ɔ́ gbe a? Mi ɖo xwé ɔ́ gbe. Mi bo kú dó to. Tchaourou to ɔ́ ma ɖo xwíí ɖo fí sí a? É ka ná nɔ xwíí, é ka ná nɔ xwíí. Nǎjínɔ lɛ́ɛ, mi ma fɔ́n ganjí a? Mi ɖo fí kɛ́ɖɛ́ a? Mi ɖo hunnɔ ce tɔ́jú nú mì wɛ a? É ka ná cɛ nú mi. Nǎ byɔ́ ɖɔ mi ní sɔ́ miɖée sɔ́ présenter nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi sɔ́ miɖée sɔ́ xwlé tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, ná tunwun hunnɔ ce kpódó nyɛ kpó ɖo kpɔ́ ɖo fí ɔ́, hunnɔ ce kpé un ɖe égbé ná tunwun. Énɛ́, nyɛ ɔ́ nɔ nyí Dada Kwɛshi. Dada Kwɛshi. Ajǎnu wɛ nú mì. C'est ça. Énɛ́, état civil ɔ́ nɛ́. Bɔ hunnɔ nyǐkɔ? Hunnɔ nyǐkɔ, un ɖó hunnɔ sín nyǐkɔ hwɛ̌ ǎ. C'est ça. Un ɖó hunnɔ sín nyǐkɔ hwɛ̌ ǎ. Ok. É kpo kpɛɖé. É kpo kpɛɖé. Tlɔ́n ka ná bló. Azɔ̌ énɛ́ kpo kpɛɖé bɔ tlɔ́n ná bló. Mɔ̌ wɛ. É ka ná bló. Anpa. Bɔ é ná sɔgbe. Anpa. É nyɔ́. Mi ɖɔ Ajǎnu wɛ nú mì. Mi Dada Kwɛshi, mi nyí Ajǎnu. Nɛ̌ ka ɖɔ gbɔn bɔ Ajǎnu ka lɛ́ wá tɔ́n ɖo Tchaourou? Énɛ́ ɔ́, tlɔ́n Kpani Kunlé sín azɔ̌ wɛ. Ahan. Tlɔ́n mɛgán, tlɔ́n Kpétoɖéká Aláfía sín azɔ̌ wɛ. C'est ça. Kpó hunnɔgán ce jí kpó. Kpó hunnɔgán ce jí kpó. Énɛ́. É nyɔ́. É ná cɛ nú mi. Bɔ ɖěe ka ɖɔ gbɔn káká bɔ mi wá yi mɔ vodún atínkɛn ɔ́, mi ná sí tunwun kpɛɖé a? Mi ná sí sɛ sin xwe ná bó ɖɔ kpɛɖé nú mì. Énɛ́ ɖó to mǐtɔn mɛ ɖo Ajǎ ɔ́, mɛɖé tunwun tlɔ́n ɖ'ayǐ ǎ. Ok. Tlɔ́n sukpɔ́ ǎ. Ɖo Ajǎ dɔ̌n mɛ. Adǎn wɛ ɖo fofó ce gbó wɛ. Fofó ce énɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Dada Kɔjó. Dada Kɔjó. É sɔ́ ɖě gbe ǎ. Sɔ́ ɖě gbe ǎ. Adǎn ɖo gbigbó wɛ, mǐ nɔ ɖo dotóoxwé, nǔwatɔ́xwé, pasteur lɛ́ɛ gɔ́n gbɔn wɛ, ɖo yiyi, é xwe fí ɖěbǔ ɔ́ nɔ xwedó e. É xwe nǔwatɔ́ ɖěbǔ xwé ɔ́ nɔ xwedó e káká káká bɔ é wá yi jɛ tlɔ́n mɛ ɖo 1988, décembre 1988. D'accord. É wɛ mǐtɔn ɖokpó lɛ́ɛ bɛ́ azɔn. É nɔ dotóoxwé 5 mille ɖo Dogbo ká bɔ é gbó, bɔ mɛ lɛ́ɛ wá conseil tɔn bɔ é yi tlɔ́n xwé bɔ vǐ ɔ́ é mɔ azɔn xwɛ bɔ vǐ ɔ́ gán. C'est ça. Donc é ɖo atínkɛn kpó asi tɔn lɛ́ɛ kpó. É ɖo atínkɛn hwenɛ́nu lo ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ lɛ́ jɛ yiyi jí. C'est ça. Donc ɖěe azě kpó bǔtɔ́ lɛ́ɛ kpó ma sɔ́ kpé nǔ bó ɖo bǐbló wɛ ǎ, è wá gbɔn ajotɔ́ lɛ́ɛ jí bɔ è wá jɛ ajo já dó mǐ jí ɖo xwé gbe. Ɖo Ajǎ dɔ̌n. Ɖo Ajǎ dɔ̌n. C'est ça. É wɛ ɖɔ ɖo tlɔ́n mɛ ɔ́, è nɔ gbo ajogú. Ajogú ɔ́ wɛ è jló ná gbo bɔ tlɔ́n ɖɔ ahwan ɖě ɖo te nú émí ɖésú, émí ma wá jínjɔ́n xwé ɔ́ gbe ǎ. Donc xwé ɔ́ kún su wá nɔ te o. Ɖo hwenɛ́nu ɔ́, 28 août 1990, é wɛ è jɛ ajogú ɔ́ gbo gbé, bó lɛ́ wá zé tlɔ́n zé jínjɔ́n ayǐ ní azɔn ɖokpó. C'est ça. Bló nǔ énɛ́ hwenɛ́nu, bó wá yi. Hwenu ɖě è zé vodún ɔ́ wá ɔ́, mɛ nyí mɛ ɖě ná bɔ dó wǔtu tɔn, ɖó é ɖésú nɔ nɔ xwé ǎ. Awɔnlin wɛ é nɔ yi. Awɔnlin é ɖɔ nú mì. Ɛhɛn, é nɔ nɔ xwé ǎ. Donc mɛ tɔn ɖě ɖó jiɖe ná bɔ mɛ ɔ́ ná nɔ fínɛ́ xá ɛ ɔ́, é wɛ nyí hunnɔ ɖě mɔ wɛ mi ɖe égbé din. C'est ça. Dada Kwɛshi. Donc mǐ nɔ fínɛ́, é yí vodún ɔ́, é ma ɖo xwé ǎ, un nɔ ɖo vodún ɔ́ sín azɔ̌ wa xá ɛ ká, é wá, lě e un wa azɔ̌ gbɔn ɔ́, un nɔ ɖó gbe n'i. C'est ça. Lě e é ɖó ná cí gbɔn é nɔ ɖɔ, bɔ é nɔ fínɛ́ ká, é nɔ lɛ́ ɖidó. Cérémonie lɛ́ɛ sín ganxixo ɔ́, un nɔ dó wezun lɛ́ɛ xá ɛ, ɖě wú nyɛ su kpé wú bó bló yɔkpɔ́vú tɔn ɔ́, un nɔ bló xá ɛ. C'est ça. Énɛ́. Ok. Bɔ mi ka ɖ'é wú hwenɛ́nu, Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ hwi ɖésúnɔ wá nyí vodún yítɔ́ a? Nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn káká bɔ hwi ɖésú ka mɔ vodún ɔ́? Ɖěe mǐ ɖo nǔ ɔ́ wú mɔ̌, a ja nǔ ɖěbǔ wa gbé ɔ́, è nɔ kanbyɔ́ tlɔ́n. Mɔ̌ wɛ. Lě nyí gbɔn bó nyí fofó ce, hwenɛ́nu ɔ́ tɔ́ mǐtɔn ɖo gbɛ, kpo ɖo gbɛ, é kú ǎ. Tɔ́ ce ɖésú 1981 wɛ tɔ́ ce ylɔ́ mì bó ɖɔ bɛ́ sín égbé ɔ́, fofó ce wɛ ná tɔ́jú, émí kpo ɖo gbɛ nǔgbó, mɛ éyɛ́ wɛ ná nyí tɔ́ ce bó hɛn mì. Xó ɖěbǔ tíin ɔ́, nyɛ ní nɔ ɖɔ n'i, nú é má kpé xó ɔ́ wú ǎ, é ná zé wá nú émí. Mɔ̌ wɛ. Donc, mɔ̌ wɛ tɔ́ mǐtɔn ɖɔ. Ɖěe é ɖɔ mɔ̌ nú mì ɔ́, fofó ce ɔ́ wɛ zé mì ɖó azɔ̌ mɛ hwenɛ́nu. Un yi azɔ̌ mɛ nú xwe we bó jó dó. Un se wěma tawun wɛ mɛ. Xwe ɖokpó ɔ́, un nɔ bló xɔ we. Xwe ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, un nɔ bló xɔ we có pagayi nǔ énɛ́ lɛ́ɛ byɔ́ mɛ ɔ́, un lɛ́ vɔ́ jó dó. Bó nɔ fínɛ́ xá ɛ. Ɖěe un wá, é wá yi tlɔ́n, bɔ un lɔ ɖo fínɛ́ xá ɛ ɔ́, asi da gbé wɛ un ja. Un mɔ vǐ ɖé lɛ́ɛ bɔ é jló mì bɔ má da. Bɔ tlɔ́n gbɛ́ bó ɖɔ ɖagbe ɖé kún ɖo fínɛ́ nú nyɛ ó. Ɖɔ ɖagbe ɖé ɖo fínɛ́ ǎ, é gbɛ́, un lɛ́ zé vǐ ɖěvo wá, bɔ é ɖɔ ɖagbe ɖé kún ɖo fínɛ́ ó. Ɖěe tlɔ́n ɖɔ mɔ̌ lo ɔ́, un wá zé bǐsí nyɛ ɖésúnɔ bó ɖɔ fí ɖě ná nɔ, nǔ ɖě ná bló bó ná mɔ fífá sɔ ɔ́, tlɔ́n ɖésú ní zé ɖó ayi ce mɛ. Donc un wá yi gleta bó ɖo gle lɛ wɛ. Bɔ tlɔ́n é zé dó ayi mɛ nú mì ɖo 1992 ɖɔ nyɛ ná lɛ́ vɔ́ bɛ́ azɔ̌mɛ ɔ́, nyɛ ɖó ná lɛ́ vɔ́ bɛ́. Xwe ce ɖíe ko yi, un ko nyí mɛxó papa bǐ, nɛ̌ ná bló gbɔn? Bon, vacances mɛ wɛ mǐ ɖe, un wá jɛ mɛ̌si lɛ́ɛ jí gbɔn xwé gbɔn jí. Mɛ̌si lɛ́ɛ ɔ́ nɔ mɔ ɛ bó nɔ tó xá yě. Có rentrée ɔ́ ná wá ɔ́, yě ní kɛnklɛ́n ɖó un jló ná lɛ́ bɛ́ azɔ̌mɛ bó ná se wěma ɔ́ kpɛɖé. Donc fí ɖě un lɛ́ vɔ́ bɛ́ xɔ ɖě mɛ un ɖe ɖ'ayǐ bó jó dó ɔ́, xɔ ɔ́ mɛ wɛ un lɛ́ bɛ́ dó. Bɔ xwé ɔ́ mɛ un lɛ́ wa azɔ̌ káká bɔ è lɛ́ doubler xɔ ɔ́ nú mì. Bɔ mǐ ná bló hwenɛ́nu tlɔ́n kpó azɔ̌ tɔn wiwa kpó, un lɛ́ vɔ́ nyí premier ɖo sous-préfecture mǐtɔn. Sous-préfecture wɛ è nɔ ɖɔ ɖo hwenɛ́nu. Très bien. Donc nǔ ɔ́, é jɛ yi jí, tlɔ́n kpó azɔ̌ tɔn kpó, mɔ̌ jɛ́n é bló yɛ́yɛ́ bɔ un yi collège, bó gosín collège bó lɛ́ yi concours d'entrée nú CETA bó lɛ́ vɔ́ dín. Donc hwenu ɖě un dín ɔ́ wɛ fofó ce ɖo azɔn mɛ hwenɛ́nu, donc nyɛ ɖo première année ɖo dɔ̌n có éyɛ́ yi abɔ̌ bó kú. Un wá xwé bó wá congé bó ɖɔ má wá mɔ fofó ce bó wá tunwun ɖɔ é kú, ɖó hwenɛ́nu ɔ́ téléphone ɖě ɖe ǎ. Ɖě ɖe ǎ. Wá ɖiɖɔ ɖɔ é ɖo fínɛ́. É ɖo fínɛ́. Fí ɖě un wá mɔ ɛ, bɔ hwenu ɖě un wá xwé wá ɖɔ nú mɛ ɖɔ ɖě ɖo azɔn jɛ ká bó jló ná kwɛ́ wɛ é kplé famille ɔ́, bó ɖɔ nú mɛ ɖɔ nyɛ ní má wá xwé nú kwɛ́ sín xó ɖěbǔ, bɔ nǔ émítɔn ná ɖo te bɔ è nǎ ɖɔ kwɛ́ hán ó. Bien émítɔn ɖě hɛn ná sa bó ná mɔ kwɛ́ ɔ́ ní má ɖo fínɛ́ bɔ è nǎ ɖɔ kwɛ́ hán ɔ́, émí kún ná se mɔ̌ ó. Donc hwenɛ́nu ɔ́ un byɔ́ caki 10 sɛ́ dó, é sɛ́ caki 40 dó mì. É ɖo azɔn ɔ́ mɛ có sɛ́ caki 40 dó mì. Donc mɛ̌si lɛ́ɛ hɛn kwɛ́ énɛ́ xá mì káká bɔ xwe ɔ́ é fó. Donc ɖě cí mɔ̌ lo ɔ́, é sú ɖɔ ah bon, ayi wɛ mǐ ná hɛn dó mǐɖée wú. Mǐɖée wú tlɔ́n kpó azɔ̌ tɔn kpó ɔ́, un fó bó yí diplôme énɛ́ ɖo 99. Bɔ 2001 ɔ́, un lɛ́ mɔ dín nú forêt. Donc mi dín nú forêt ɔ́, é wɛ un fɔ Yɛsu lɛ́ɛ, ɖo Yɛsu ɖě è nǎ fɔ bó ná ɖe alɔ tɔn sín vodún ɔ́ wú ɔ́, bó ná zé vǐ tɔn jínjɔ́n ayǐ ɔ́, mǐ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, bó zé vǐ tɔn ɖó fínɛ́, bɔ nɔ kpɔ́n xá ɛ. Nǔ wa gbé wɛ mǐ ja bɔ tlɔ́n ɖɔ nyɛ ná yí émí mɛ, ké nyɛ kún su yí émí dó aja ó, ké gbějí wɛ. Wɛ ná yí émí dó. Nyɛ ná yí émí dó, bɔ fí énɛ́ wɛ émí ɖésú wɛ ná ba. Ah, d'accord. É ɖó xó ɖé ǎ. Ní bó ba fí ɔ́ kpowun. Ní ba fí ɔ́. Hwenɛ́nu ɔ́, hunnɔgán é sɔ́ ɖe égbé din ǎ, Gbɛtrɔ́bu. Akɔfɔ́n dógbó hɔn tɔn. É wɛ wá bɔ tlɔ́n ɖɔ xó mɔ̌kɔntɔn bɔ é ɖɔ. É dó wɛn mɔ̌kɔntɔn bɔ é dó nú mì. Mǐ ɖó bó ɖo yiyi wɛ lo ɔ́, va affectation wá, un gbɔn gǎn lɛ́ɛ bǐ jí. É wǒ wezun ɔ́, dó wezun ɔ́ tawun bó ná kpo ɖo Cotonou ɔ́, é gló. È yí mì sɛ́ dó Nord. Nord wɛ mǐ ɖe, bó ɖo yiyi wɛ ká bɔ tlɔ́n ɖɔ forcé ɔ́, 2007 ɔ́, affectation sín xó wá. Papa Kundé lɛ́ dó bǐ sí kpó có xó ɔ́ ná wá ɔ́, é ɖɔ wezun ɖé jǎwe din bɔ è nǎ bɛ́, nyɛ ní má bɛ́ wezun ɔ́, ké wezun ɔ́ émí ɖésú wɛ jló ná bɛ́ nú nyɛ. Fí ɖě nyɛ ná yi ɔ́, émí wɛ tunwun. Nyɛ ní má yi gǎn ɖěbǔ gɔ́n bó ná ɖɔ n'i ɖɔ fí lě ba wɛ émí ɖe ó, fí ɖě émí tlɔ́n ɖo biba wɛ nyɛ ɔ́ nyɛ kún tunwun ó. Donc un lɛ́ vɔ́ cí xwíí, nyɛ xo ɖɛ ɔ́ nyɛ ní nɔ ɖɔ fí ɖě émí ná yi ɔ́, tlɔ́n ɖésú ní bló. Fí ɖě affectation tɔn è zé mì ɖó fí we. Un ɖo Tchaourou fí, bó lɛ́ ɖo Kika. Donc è nǎ yi corriger. Un su ɖɔ nú gǎn ɖé ɖɔ fí lě wɛ mi ná sɛ́ mì dó ǎ. Un lɛ́ cí xwíí, bó lɛ́ ɖɔ nú glǒ kpowun wɛ un ɖɔ ná bó lɛ́ cí xwíí. bɔ è wá zé mi dó Cawu fí bɔ é ɖɔ fí ɖě ba wɛ émí ɖe ɔ́ nɛ́. Donc fí ɖě mǐ ɖe din bɔ vodún ɔ́ ɖe égbé din ɔ́, ɖě un wá yí azɔ̌ ɖo fí ɔ́, é bló 3 jours bɔ è wá jlá fí ɔ́, è jlá fí ɔ́ nú mì. Bɔ è vodúngán ɔ́ gɔ́n bó kanbyɔ́ Tlɔ́n, Tlɔ́n ɖɔ é nɛ́ nyɛ ní yá wǔ yí. Bɔ un yá wǔ xɔ fí ɔ́. Bɔ é ɖɔ kwɛ́ wá nyɛ ní jɛ súsú jí. Énɛ́ é wɛ mǐ jɛ nǔ énɛ́ bló jí. Donc é cí mɔ̌ nyɛ lɛ́ vɔ́ wá wɔn bǐ, un wɔn fí tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ bloquer nǔ lɛ́ɛ bǐ nú mì. Nú un wɔn fí sín wezun bó wɔn wezun tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ali ɔ́ bǐ nɔ blá. É nɔ sú. Bɔ nɔ ajijɛ bó nɔ kanbyɔ́ ká yi ɖɔ Tlɔ́n ɖɔ a ɖo winwɔn. Donc mɔ̌ wɛ mǐ ɖe wú ká 2012 ɔ́, un wá ɖɔ ná yi master bó ná yi gǎn ɖaxó. Bó sɔ́ un sɔ́ flín Tlɔ́n sín ɖe ǎ, ɖó 2011 wɛ ɖɔ nyɛ ɖó ná yi mɔ hunnɔgán bó lɛ́n lɛ́, un yi mɔ hunnɔgán yě lɛ́n lɛ́ nú mì, un xɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ bó lɛ́ zé ɖ'ayǐ, bó bɛ́ master sín wezun kpo. Bó ɖɔ après. Bó ɖɔ après ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ wá bloqué. A ko ɖu gǎn wá yi ɔ́. Un kanbyɔ́ káká káká Tlɔ́n wá ɖɔ agban émítɔn ná yi Tɔwónu bɔ nyɛ ɖó ná tunwun hwenu ɖě émí ná wá fí có ali ɔ́ ná hun. Donc un yi Tɔwónu ɖo 1er novembre 2012. Bɔ le 2 novembre, situation lɛ́ɛ bǐ lɛ́ vɔ́ ɖo décan, é ɖɔ nú mɛɖé ɔ́, mɛɖé sixú tunwun ǎ, é ná vɛ́ dó ɖɔ mǐ ɖo ajlɔ̌ sín tɔn tɔn jlá wɛ. Ɖó hwenɛ́nu affectation mǐtɔn ná tɔ́n ɖ'ayǐ ɔ́ é tɔ́n ǎ, 2 novembre wɛ é tɔ́n. Coup ɖě yí wɛ un ɖe ɖo Parakou ɔ́, yě ko bloqué. Vendredi 2 novembre wɛ lɛ́ ylɔ́ mì bó ɖɔ mǐ ní wá. Mǐ ní wá. Un ɖo ali ɔ́ jí bó xwe coup ɔ́ có ylɔ́ mì bó ɖɔ affectation tɔ́n. Ná bló soutenance ɖo Cotonou ɖ'ayǐ, bó ɖo wezun jí, azǎn we wɛ nyɛ nɔ zé kpowun bó nɔ yí wěma ce lɛ́ɛ. Un ɖo fínɛ́ bɔ sun lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ có wěma ɖo jǐ tɔn wɛ ǎ. Bɔ è lɛ́ ylɔ́ mì bó ɖɔ wěma towe wɛ è ko signé. È ko signé. Donc a ma ɖo tó fí ǎ, sɛ́ mɛ dó bónú è ní wá yí wěma ɔ́. Bɔ un yí wěma énɛ́, bɔ è programmé mì nú date ɖě ná bló soutenance. Bɔ un lɛ́ fó soutenance ɔ́ nú maîtrise ɔ́, có xwe ɔ́ fó ɖo 2012 ɔ́. Donc un mɔ ɖɔ situation Tlɔ́n tɔn ɔ́, é dó agba. Éyɛ́ tɔn a ma ko ɖɔ. Fí ɖě un yí azǎn énɛ́ ɖo 1er novembre ɔ́, mǐ ɖo 15 janvier 2013. Bɔ nǔgbó ɔ́, azǎn ɔ́ kpé lo ɔ́, Tlɔ́n mɛgán kun ɖé wa azɔ̌ tɔn. Bɔ hunnɔgán sín mɛsɛ́dó wá, bó wá zé vodún ɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo hunnɔgán Papa Xɔ́sú Dɛfɔjí sín acɛ mɛ. Sín acɛ mɛ. C'est ça. Donc fí ɖě vodún ɔ́ ɖo fí, bɔ un yi ɔ́, un nɔ wá mɔ ɛ, un ɖo yi ɔ́, un nɔ ɖo wǐwá wɛ. C'est ça. Bɔ mi ka ɖ'é wú din ɔ́, bó sɛ́ é tɔ́n din bó sɔ́ ɛ jínjɔ́n ayǐ din ɖo 2013 ɔ́ din ɔ́, nɛ̌ cí gbɔn wɛ ka ɖe? É wǒ un su. Abǐ ɖě wá jínjɔ́n ayǐ din é bloqué nǔ lɛ́ɛ bǐ? É bloqué, un su ɖɔ Tlɔ́n bloqué nǔ lɛ́ɛ bǐ ǎ. É wá jínjɔ́n ayǐ fó, có lɛ́ vɔ́ xɔ carré dó carré jí nú mì. É wá jínjɔ́n ayǐ, bɔ formation ɖě un ɖo un ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́ din, un fó égbé din, un ɖɔ nú mi ɖɔ un ɖo stage. Midɛɛ mi ma ylɔ́ nyɛ gbeɖé bó tunwun ɖɔ nyɛ ɖo ali jí jǎwe nɛ́. Nyɛ ɖésú ɔ́ nyɛ ma tunwun ɖɔ è nǎ nyɛ sɛ́ dó bó ná ɖɔ yi week-end bó wá nɛ́. Ali jí wɛ un ɖe sɔ mi ylɔ́ mi sín. Tlɔ́n sín azɔ̌ lɛ́ɛ nú nyɛ ɔ́. Kɛ́ɖɛ́ nɔ bló gbɔn nú we nɛ́. Miracle ɖɔhun, azǎn atɔn we ɖɔhun kpowun ɔ́. Kpowun ɔ́, é nɔ sísɛ́. É nɔ sísɛ́ nǔ tɔn. Donc un su ɖɔ Tlɔ́n é bloqué ali ɖě nú mi ɔ́, éo. Éo. Un nyí milliardaire alo, mais un su ɖɔ Tlɔ́n bloqué ali nú mi. Oo, Dadá Kɔsí, é ka hɛn ɔ́, é yí vodún kpɛn ná jǐ kɔn kpowun mɔ ɖɔ xó fó, è nǎ ɖu nǔ a? Bon, Tlɔ́n, amlima ɖě nɔ bló nú nyɛ fí ɖě nɔ wa azɔ̌ gbɔn, nyɛ wɛ ná ɖɔ, un tunwun mɛɖé lɛ́ɛ tɔn alo mɛ ce wɛ un tunwun bó ná ɖɔ. C'est ça. Nú Tlɔ́n, un ja Tlɔ́n nú wá gbé din yi azɔ̌ jí ɔ́, é nɔ bló forêt wɛ nú mì. Forestier wɛ nú mì. Ganjí. Un nyí forestier ɔ́ mɔ̌ có mɛ ɖě nyí mɛ ce lɛ́ɛ, asi ce wɛ a? Mɛ ce ɖě nɔ lɛ́ lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ ɔ́ nɔ lɛ́ ɖo nǔ wa wɛ bɔ vodún ɔ́ é nɔ ɖi nú yě. É ná sɛ ɖé nyɛ dɛ̌ nɔ wá alɔgɔ́ nú mì. É ná sɛ ɖé dɛ̌ lɛ́ɛ ɔ́ nyɛ nɔ yi alɔgɔ́ nú yě. Donc é su jínjɔ́n ayǐ lě bó ná ɖɔ hunnɔ un ɖi ǎ. È nyí hunnɔ è nǎ jínjɔ́n ayǐ xwí bɔ è nyí hunnɔ è nǎ jínjɔ́n ayǐ xwí. Ɖɔ ɖ'ayǐ hunnɔgán ce jí tɔn ɖě hunnɔgán Dɛfɔjí nɔ ɖɔ nú mì ɔ́, nyɛ nɔ mɔ dó jí ɖɔ nǔ ɖě wa wɛ è ɖe ɔ́, fínɛ́ wɛ vodún ɔ́ nɔ dó nú mɛ gbɔn. C'est ça. Eyɔ, é ná cɛ nú mi. Su tɛ́ ka nyí su pàtàkì e mɛ e nyí glǒ hunnɔ ɖokpó lě ɔ́ ka hɛn ɔ́, é ná nyí ɖo vodún ɔ́ kɔn bó ná sixú mɔ ɖiɖi ɔ́? Bon, su ɖě nyí vodún glǒ tɔn bɔ mǐ ɖó ná nyi ɔ́ wɛ nyí mǐ ɖó ná nǔ ɖě gbɛtɔ́ ná bló nú we, bɔ é ná vɛ́ we ɔ́, ma bló xá nɔzo towe ó. Mǐ ní résumé mɔ̌ kléwún kpowun. C'est ça. Eyɔ. Ɖo Ajǎ dɔ̌n ɔ́, Ée mi ka jínjɔ́n fí din bó ka ɖo élɔ́ wú, Ajǎtɔ́, nɛ̌ xwé tɔn ka ɖe gbɔn? Xwé ɖésú ɔ́, è ɖ'é wú. È ɖ'é wú ɖó amɛgánkun ɖé ɔ́, é ɖo xwé ɔ́ kpɔ́n xá mǐ wɛ. Un ɖó congé ɔ́ nɔ yi, un mɔ temps ɔ́ nɔ yi kpɔ́n yě. Mɔ yi kpɔ́n yě. É sa. Éyɔ́, é ná cɛ nú mi. Din vodún wá fí din bǐ ɔ́, é ɖo xwe nabí mɔ̌ bló wɛ, mi hɛn mi ná sí ɖɔ nú mì dó kléwún mɛ? Vodún wá fí din ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná ɖɔ xwe 6. Xwe 6 mɔ̌ ɖíe bló ɖe. Mi ɖokpó nyí mɛ e ɖo cáwo wú fí ɔ́ a? Éeǒ, nyɛ ɖokpónɔ wɛ ǎ. Nyɛ ɖokpónɔ wɛ ǎ, mǐ sukpɔ́ kpɛɖé. Mi sukpɔ́ a? Bó nyí tlɔ́nhunnɔ ɖo cáwo ɖo fí. Bó nyí tlɔ́nhunnɔ ɖo fí. Ɖě vodún ɔ́, vodún nukɔn nukɔntɔn ɖě nyí tlɔ́n bɔ è hɛn lě bó zé dó do ɔ́, é ɖíe. Ahan, vodún nukɔn nukɔntɔn e wá cáwo. Bɔ ɖě un ja, très bien. Ɖě un ja vodún ɔ́ yí gbé, un ɖɔ tlɔ́n ɔ́ é ná gbá kɔ ayǐ ɖo fí kpowun bɔ è mɔ ɛ, é ná kpácá yě. Cáwo sín to ɔ́ ɖíe hǎ yi vlɔ́ dó we din. Mɔ̌ wɛ. Mǐ jɛ hunnɔ lɛ́ɛ xá jí din ɔ́, mǐ sixú mɔ tɛ́nnɛ mɔ̌, ou bien tɛ́nwe. Ɖo tɛ́nwe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛ ɖokpó géé wɛ ɖo côté dɔ̌n nú hǎyi ɔ́ gúdo. É kpó bǐ xwí ɔ́. Côté ɖě wɛ é ɖe. Côté towe ɖě é ɖe. Bɔ ayǐ ɔ́ bǐ yí gbé wɛ vodún ɔ́ ja. C'est ça. Ɖo hunnɔgán ce jí sín acɛ mɛ. É ka ná pa. Oo, bɔ égbé din ɔ́, mi ɖíe ɖo kpɔ́ su wɛ, mɔ̌ jɛ́n tlɔ́nhunnɔ ka sukpɔ́ ɖisí ami. Mi ka kplé bó ɖó tutomɛ ɖé bɔ vlafo sɛ́n ɖé ɖe bɔ mi ɖe tɔ́n bɔ vodún ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, é nyí mɛɖé wa nǔɖé bɔ mɛɖé nyí hunnɔ a ɖó égbé din ɖíe ma sín kɔn dó mɛ wú wá ɖo kpɔ́, bɔ è ɖo nǔ gblégblé lɛ́ɛ ɖɔ bɔ yě nɔ ɖo nǔ dó sin bó nɔ sɔ́ hunnɔ wú dó gbɔn ɖɔ mì hunnɔ. Mi ka zé tutomɛ ɖé dó ali énɛ́ jí bó gbo kpo nyi nukɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ mɛɖé jɛ to ɖé alo có nú vodún ɖé ná wá quartier alɔkpa ɖé mɔ̌, toxo ɔ́ mɛ alɔkpa ɖé, è nǎ mɔ do nú nǔ e nɔ mɛ ɔ́ hɛn bó ɖɔ mì ɖo tlɔ́nnɔ ná nyí wɛ é ɔ́, tutomɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ɖe a? Tuto ɔ́ ɖe. Tuto ɔ́ ɖe. C'est ça. É ɖe bo lɛ́ vɔ́ syɛ́n tawun. C'est ça. Nǔgbó, azɔ̌watɔ́ wɛ nú mì. Égbé din ɔ́, un ɖo formation. C'est ça. Mais tuto mǐdɛɛ tɔn ɖo fí ɔ́, ɖó tomɛ sín mɛ lɛ́ɛ, vodún sín amanɔ sín mɛ lɛ́ɛ ɖó tuto ɖé. Vodún lɛ́ɛ tunwun ɖɔ nyɛ ɔ́, nyɛ ɖo tlɔ́n sɛn wɛ, tlɔ́n énɛ́ ɔ́ vodún wɛ. Bɔ xó ɖěbǔ wá bó ma nyí xó bɔ é ma nyɔ́, è nɔ́ ɖɔ wǎ kpɔ́n xá mì. C'est ça. Un ma ɖo xwé gbe ǎ, un nɔ ylɔ́ hunnɔ ɖé lɛ́ɛ bó ná ɖɔ è ɖɔ nǔ lě ɖo fí lě, mi yi kpɔ́n. Nǔ lě ɖo fí lě, mi yi kpɔ́n. C'est ça. Donc gan ɖé xó wá yi ɖo fínɛ́ bɔ è nya vodúnnɔ ɖé lɛ́ɛ sín gbě bɔ è ɖɔ tlɔ́n wɛ, mǐ yi kpɔ́n ká é nyí tlɔ́n ǎ, é nyí kɛnɛsi wɛ mɛ lɛ́ɛ zé ɖ'ayǐ. C'est ça. Bó ɖo nǔ jlɛ́ wɛ. Bó ɖo tlɔ́n sín awu nyǐkɔ hɛn gblé wɛ. Bléwún bó tunwun ɖɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ gbɔn vo. C'est ça. Eyɔ́. É ná cɛ nú mi. Oo, ná ɖɔ nú mi ɖɔ nǔwa mǐtɔn vuvɔnu wá jɛ́n ɖe. Ɖɛ tɛ́ mi ka ɖó? Có nú mǐ ná byɔ́ ɖɔ mi ní xo ɖɛ ɔ́, gbehwan tɛ́ mi ka ɖó bó ná nyi sɛ́ dó mɛ e égbé din ɔ́ yě yí vodún ɔ́? Tó bónú é yi azǎn yi atɔn è ma ko jɛ dɔkun ǎ ɔ́, yě nɔ mɔ ɖɔ vodún kún ɖiɖi ɔ́, vodún yí yětɔn ɔ́, yě ná nɔ xwí bó jɛ dɔkun ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, gbehwan tɛ́ mi ka ɖó bó ná nyi sɛ́ dó gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ? Gbehwan ɖě nyɛ ɖó bó ná nyi sɛ́ dó é ɔ́ wɛ nyí tlɔ́n amɛgán. Amɛgán kun ɖé ɔ́, é xo gbɛtɔ́ kan titewungbe. Hwi mɛ ɖě ɖo adǎn ɖo gbigbɔ wɛ bɔ a ja kú towe ɖo sɔ din ɔ́, a tunwun ǎ. A wá tlɔ́n gɔ́, tlɔ́n lɛ́ gɔ́ kpɛɖé nú we. Hwenu ɖě é gɔ́ azǎn dó azǎn jí nú we énɛ́ ɔ́, kanɖé wɛ é xo. Có ná lɛ́ xo nǔ ɖě a nǎ ɖu, lě a nɔ́ gbɔn, vǐ ná nɔ gbɔn, asi ná nɔ gbɔn. É sukpɔ́. Mǐ sixú nɔ vodún ɔ́ kɔn bó ɖo pressé ǎ. Mǐ ɖo pressé ɔ́, ɖagbe ɔ́ ná ɖo fínɛ́ có mǐ ná gɔn ɖagbe ɔ́ ma wa kpowun bó ná zé ali ɖěvo. C'est ça. Eyɔ́. Hǔn hwlɛndó wa tlɔ́n zɔ́ ǎ, nǔgbó wɛ. Dadá Kwɛsi, mi ɖó ɖɛ ɖé o. Mi bo xo sɛ́ dó gbɛ ɔ́ jí bónú mǐ ná se. Nɛ̌ din nǔgbó hunnɔ wɛ nú mì. Có nyɛ ma ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé nɛ́. Ɖo hunnɔgán ce lɛ́ɛ sín acɛ mɛ ɔ́, tlɔ́n ná ɖi, bó ná ná jijɔ ɖě mǐ ná su zé, bó ná zé nɔ vodún ɔ́ kɔn, bó ná wa vodún ɔ́ zɔ́. Bónú hunnɔgán mǐtɔn lɛ́ɛ se nyǐkɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ, è nǎ tunwun ɖɔ é ná víví nú yě. É ná víví nú yě. Ɖó fí élɔ́ ɖě nyɛ ɖe din ɔ́, tomɛ lɛ́ɛ ɖěbǔ tunwun tlɔ́n sín xó ɖ'ayǐ ǎ. Mais égbé din ɔ́, yě mɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn ɖo tlɔ́n tunwun wɛ. Ká bó tunwun ɖɔ tlɔ́n hunnɔ nú lě vɛ́ tlɔ́n, hunnɔ nú lě vɛ́ tlɔ́n. Bó ɖo kúnnu énɛ́ ɖe nú mì wɛ. Amɛgán kun ɖé ɔ́ ná kpɔ́n mi. bó ná kpɔ́n togán mǐtɔn lɛ́ɛ. Bɔ nú gbǎgbó jɛ nǔ ɖɔ jí ɔ́, hunnɔ sɔ́ ɖó azinkpo ǎ, hunví ɖě sɔ́ ɖó azinkpo ǎ. Tlɔ́n ná kpɔ́n togán mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ è nǎ nyɔ́ to ɔ́ hɛn bɔ gbǎgbó ná ɖɔ nǔ ǎ. Bɔ mǐ yi axi ɔ́, mǐ ná mɔ sa, bó ná mɔ xɔ. Glesi lɛ́ɛ gle ɔ́, jǐnukún ná nyɔ́. Mǐ mɛ ɖě ɖo axɔ́súzɔ́ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná mɔ gǎn ɖě ná bló promotion mǐtɔn, bó ná ná mǐ, bó ná ɖe décision ɖagbe bɔ tɛnmɛ ɖagbe ɖagbe ná tín nú mǐ. Bɔ azětɔ́ fɔ́n, è nǎ ɖo winnyá ɖu ɖo nukɔn mǐtɔn tɛgbɛ. Gběblánúmɛtɔ́ lɛ́ɛ ná ɖo winnyá ɖu wɛ, sóxwénúmɛtɔ́ lɛ́ɛ ná ɖo winnyá ɖu wɛ. Bɔ tlɔ́n zědágagbé wɛ é ja. Eyɔ. É ná cɛ nú mi, tlɔ́n zědágagbé mɛ wɛ wá. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ kpowun bɔ ná ɖɔ nú mi ɖɔ lé égbé ɔ́, mǐ wá Caoro, lobo wá yí hunnɔ mǐtɔn Dadá Kwɛsi Ajafi Jijiwɛ. Mǐ ka yí mɛɖaxó ɔ́ din ɖě nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ káká bɔ vodún atínkɛn kpé kpó ɖo fí ɔ́. Énɛ́ mi se nɛ́. Hwlɛ́ndó atɔ́ɔ́n mɛ gán zɔ́ ǎ, mǐ ná dó gbe nú équipe technique ɔ́ bǐ ɖɔ é ná cɛ nú mi, nɔví mitɔn, vǐ mitɔn, Eustache Loko kpɛ́ ce jí tɔn. É wɛ ka yí mɛɖaxó ɔ́ sín jǒnɔ nú mi, ná ɖɔ nú mi ɖɔ lé é ní yi zǎn ɖé.